Ишмәдәрем. Бүген һеҙҙе күреүемә бик шатмын. Мин, Хәтмуллина Гөлшат, 3 ел элек ошо мәктәпте тамамланым. Мәктәп йылдары күңелемдә уйылмаҫ эҙҙәр ҡалдырҙы. Бигерәк тә төрлө сараларҙа, конкурс, фестивалдәрҙә ҡатнашып йөрөгәндәрем онотолмай, һағындыра. Яратҡан дәрестәрем бик күп булды, ә шулай ҙа улар араһында туған тел, әҙәбиәт дәрестәре айырым урын алып тора. Уҡытыусым Лилия Рәфил ҡыҙының дәрестәрҙә мауыҡтырып итеп һөйләүен, оҫта итеп шиғыр уҡыуын йотлоғоп тыңлай торған инем. Бәлки, шуғалыр, үҙем дә шиғыр уҡырға әүәҫләнеп киттем. Мәктәптән ҡуған йылдарымда шуны теүәл аңланым. Халыҡтың иң ҙур байлығы, иң ҡәҙерле рухи хазинаһы, һис шикһеҙ уның теле. Халыҡ үҙенең телен яман елдәрҙән, рәхимһеҙ халҡындарҙан һаҡлап, 1000 йылдар буйына үҫтереп килгән. Ул беҙҙең ата-бабаларыбыҙҙың, әсәйҙәребеҙҙең теле. Әсә теленең ҡәҙерен белгән, уны яратҡан, хөрмәт иткән һәм әлбиттә ҡәҙерләп һаҡлаған, ул телдә һөйләшкән кеше генә башҡа милләт телен дә һөйәлер. Ул телде белергә ынтылалыр. Күҙемде йомғаҡлап, шуны әйтәһем килә. Үҙ телегеҙҙе яратығыҙ, һөйләшегеҙ, башҡа телдәрҙе лә өйрәнегеҙ. Ә бүген күстәнәскә мәктәп йылдарында ятлап һөйләгән иң ғәзиз кешеләребеҙгә, әсәйҙәргә бағышланған үҙебеҙҙең мәктәбебеҙ уҡытыусыһы Мәсүфә Айыпованың шиғырын алып килдем. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Шиғыр язам дейіп ҡәләм алсам, әнкәй, бәғерем килә ҡаршыма. Оҙатҡандағыса тулҡынланған, арыҡ ҡулын ҡуйған ҡашына. Күҙ ҡарашын йыраҡларға төбәп, иркәләгән сыман шәшенән, ә үҙенең йоҡа шәшләренә шешелгән. Җитез аяҡлар да сызлый хәзер, исенә төшөрөп үткән йылларны. Онотмамын ғүмерем буйына да мине үстергән ғәзиз ҡулларны. Шушы ҡуллар мине бурандардан, ямғырлардан ҡаплап саҡлады. Ә ҡояштай жылы зур йөрәге дөрөҫ яҡта мине яҡлады. Син күрсәткән изгелекнән кей, беләсең син, түләп булмасын. Мин телимен ҡоңғорт күҙләреңә, безнең өсөн йәшләр тыумасын. Син йылмайып мине ҡаршылайсың, озатасың, сөртөп күҙ йәшен. Эх, ауылым, шушы ҡояш сөнсә, булмас иде синең бер яңы. Менә әле дә ҡулға ҡәләм алғас, күҙ алдымда әнкәй күҙләре, ҡолағыма гүйә ишетелә. Ҡызым дигән назлы сүзләре. Ҡайғым булса әнкәй, сиңә сөйҙем, без барысын да икәү үләбеҙ. Шатлыҡларың булса, сөйнә, сөйнә, синең белән икәү көләбеҙ. Уятҡанда сөйөп уятасың, әйтерсең лә сабый баламын. Әнекәйем, ҡызым үсеп бөттө,
18-ем тулып барамын. Мәңгегә борчылымын сиңа. Пак намысым шаһит моңарга. Керсез күңелемне бүләк итәм. Риза бул.